Ҫур ӗмӗр каялла «Пионерская правда» хаҫатра пӗтӗм ҫӗршыври ҫамрӑк хоккейҫӑсене ҫӗнӗ турнира йыхравлакан чӗнӳ пичетленнӗ. Ҫапла «Ылтӑн шайба» турнир ҫуралнӑ. Вӑл паян та пин-пин ачана пӗрлештерет. Паян вӑйӑн республикӑри тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Кунта пуҫтарӑннӑ хоккеистсемпе чӑннипех те мухтанма пулать. Эрнере темиҫе хутчен уроксем хыҫҫӑн пӑр ҫине тухса хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ хастарсем. Тӗрлӗ ӑмӑртусенчен чи сумли «Ылтӑн шайба» пулнине пӗлтереҫҫӗ. Ҫамрӑк хоккеистсене чыслав пьедесталӗ патне чи малтанхи утӑмсене тума шӑпах ҫак тупӑшу пулӑшать. Чӑваш хоккейӗ ачапчасенче пуласлӑхӗ. Эпир хамӑр тоже ҫамрӑк чухне колхоз кӳллинче выляса ӳснӗ. Эпӗ уже 63, 64 кайнӑ, 63 тултарса 64 кайнӑ. Эп паянхи кун та коньки ҫине тӑратпӑр, савӑнатпӑр. Этот пӗрле ачасемпе питӗ мухтанатӑп. Ман икӗ внук, иккӗш те хоккея ҫӳреҫҫӗ. Пӗри чи лайӑх тапӑнаканни, тепри хапха сыхлаканни. Пӑр лапамӗ ҫинче кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Кунта хутшӑнакансем пурте муниципалитет шайӗнче ҫӗнтернӗ хоккеистсем. Республикӑра спортӑн ҫак тӗсӗпе 2500 ача кӑсӑкланать. 900 ҫеҫ Шупашкарта иртекен вӑйӑсене хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Кунта мала тухакансем вара Раҫҫейри «Ылтӑн шайба» клуб призне ҫӗнсе илессишӗн иртекен ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Борис Андреев.